မင်္ဂလာပါ။ ဓမ္မဗုဒ္ဓ channel မှ ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ လူချစ်လူခင်ပေါ်များကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း စီးပွားလက်လာပါများတိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကာဖြင့် စည်တော်မူဘုရားဂါထာတော်ကို 27 ခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိเศรษฐ စည်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Metteyo pinsaputtāti tītimetantu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devamahiddhikā. Sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိเศรษฐ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo paccekabuddhāti tīse me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettāsahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စတေဢ္ဌ စဲတော်မှူး မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. စဲတော်မှူးဂါထာကို နေ့စဉ် 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြရပါမည်။ ထိုသို့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသဖြင့် လူချစ်လူခင် ပေါများခြင်း၊ အခက်အခဲများမှ ကံစဲတော်မူခြင်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း၊ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးခြင်း၊ ပြောဆိုစကား အောင်မြင်ခြင်း၊ လာဘ်လာဘ ပေါများခြင်း၊ ထီပေါက်ခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ အဖျားဖျားတို့ကို ရရှိနိုင်ကြမည် ဖြစ်ပါသည်။